Bienvenidos a esta nueva píldora donde vamos a aprender a cómo podemos trabajar con variables de entorno dentro de una aplicación de Node. ¿Ok? Las variables de entorno ya sabemos que son variables que se encuentran disponibles dentro de nuestro sistema operativo. Y para acceder a estas variables de entorno es tan sencillo como literalmente escribir process.env y el nombre de la variable de entorno. Por ejemplo, una muy común, muy utilizada es port, ¿ok? Vamos a probar qué pasa si cambiando el puerto en el que yo tengo mi aplicación, fíjense que esta es una aplicación sencilla de Node con Express, donde acá tenemos una conexión a la base de datos, donde también le aplicaremos este concepto de variables de entorno, pero primero concentrémonos en el puerto y fíjense que si yo pongo esto de acá y después en vez de poner 3000 acá lo concateno con el puerto, ¿no es cierto? Voy a cancelar esto, voy a volver a ejecutarlo. Vamos a ver que al momento de intentar ejecutarse el servidor dice port undefined. Voy a poner un espacio acá para que se note mejor. Fíjense que dice port y luego undefined. Esto pasa porque en realidad yo no tengo definida en mi sistema operativo ninguna variable de entorno. Dependiendo del sistema operativo es mucho más fácil definir una variable de entorno u otra. Por ejemplo, en Linux o en Mac es simplemente poner port igual a y el puerto que quieran ustedes, y esto ya funcionaría. Literalmente escribiríamos esto en la consola, daríamos enter y luego volveríamos a ejecutar Node y ya tendríamos la nueva variable de entorno disponible en todo nuestro sistema operativo. Pero esto no funciona exactamente así en Windows. Para hacerlo en Windows tenemos que hacer otros quilombos. Pero bueno, para hacerlo más sencillo y hacerlo rápido para todos, lo que tenemos que hacer es simplemente utilizarlo a partir de una dependencia. Lo que vamos a hacer es instalar una dependencia la cual nos va a permitir trabajar con variables de entorno o emular, por así decirlo, variables de entorno. Y esto lo vamos a hacer a partir de un archivo, lo cual va a ser mucho más fácil porque lo vamos a poder manejar todo a partir de dicho archivo, ¿ok? Para hacer eso vamos a instalar esta dependencia. Esta dependencia se llama .env, ¿ok? .env, todo junto y en minúscula. Vamos a instalarlo. ¿Ok? Y como les dije, esta dependencia lo que va a hacer es que podamos usar variables de entorno, pero a partir de un archivo. Ese archivo se debe llamar .env, ¿ok? Punto al principio y luego env. Vamos a definir la variable de port, ¿ok? Va a ser el nombre de la variable igual a el valor. En mi caso le voy a poner 4000 para que se inicie en el puerto 4000, ¿ok? Y luego lo que vamos a hacer es venir al inicio de nuestra aplicación y vamos a importar esa dependencia. Lo vamos a hacer de la siguiente manera. Acá como me está saliendo el sugerido, require, ¿ok? Comillas, .env y luego .config. Ejecutamos esto, guardamos y vamos a ejecutar ahora de vuelta nuestro servidor. Y vamos a ver que ahora sí ya está detectando la variable de entorno que tenemos acá. Ok, voy a poner este en 3000 y nótese una cosita. Que tienen que tener en cuenta. Si están utilizando NodeMon y ustedes cambian este archivo, tienen que igual de todas formas reiniciar manualmente, porque NodeMon no detecta los archivos .env. Ok, fíjense que ahora está 3000. Perfecto. Ahora lo que vamos a hacer es hacer lo mismo, pero con el resto de las variables de entorno. Por ejemplo, necesito un db. Acá lo pueden hacerlo con salto de línea, no pasa nada. Db host, le voy a poner localhost. El puerto va a ser 3306. El user root. El password no va a tener nada. Y el name, dbName va a ser, en este caso, vamos a ver qué base de datos tenía acá ya. My database name. Acá. Esto lo vamos a poner con comillas simples y ya está. O, perdón, comillas dobles y vacías, sin nada dentro. Y ya está. Lo dejamos así. Las variables de entorno pueden tener comillas, como no. Así que esto queda a su discreción, como lo quieran usar. Y acá queda tan simple como poner process.env.db name, en este caso, acá. De vuelta, process.env. En este caso, db. Si no me equivoco, era db user. Acá, db pass. Y en este caso, db port. Ok, vamos a ver db port. Vamos a ver si no la pifié. Y fíjense que se vuelve a conectar correctamente, esta vez utilizando las variables de entorno. ¿Ok? Más adelante vamos a ver cómo lo vamos a hacer de una forma mucho más elegante esto en la siguiente píldora. Pero con esto ya estaríamos trabajando con variables de entorno. ¿Ok? Lo interesante y algo muy importante que tienen que tener en cuenta es que este archivo de acá, el .env, no lo deben subir a lo que sería GitHub. ¿Ok? Por ende, deben crear siempre cuando creen su .git ignore. Perdón, me faltó el git.
.getIgnore deben ignorar el archivo .m, así como también el node modules. ¿Ok? Fíjense que si ahora yo vengo y hago git init, cuando hago git init, automáticamente me está ignorando estos dos archivos y el resto no. Fíjense como el resto me pone en verdecito. Pero estos dos carpetas, y en este caso el archivo, me lo está ignorando. ¿Ok? Esto no lo debemos subir. Pero claro, ¿cómo hace una persona entonces que no conoce qué variables de entorno tiene que crear para saber cuáles es las que tiene que rellenar? Bueno, lo que se suele hacer es crear un archivo .m.example o mejor todavía .template, donde vamos a poner cómo deben lucir las variables de entorno, pero sin los valores, ¿ok? No vamos a rellenar nada, solamente vamos a poner cuáles son las variables de entorno que la persona debe rellenar de esta manera, ¿ok? Esto sí lo subiríamos al repositorio git add, git commit-m y first commit, por ejemplo. Esto sí lo subiríamos al repositorio, pero en cambio el resto de lo que sería la variable de entornos reales, la que estamos utilizando, no la subiríamos, ¿ok? Y bueno, con esto finalizamos esta píldora que es, como ven, muy cortita. Ya en el siguiente vamos a ver cómo configurar variables de entorno para producción y para desarrollo, cómo vamos a hacer esa distinción. Así que nada, espero que les haya servido a aquellas personas que todavía no hayan sabido cómo poder utilizar esto. Fíjense que es una sola línea de código lo que tenemos que aplicar para poder utilizarlo. Y ya después podemos utilizar las variables de entorno dentro de cualquier parte de nuestra aplicación. Nota importante, ¿ok? Cosa importante antes de terminar. ¿Ok? Las variables de entorno, en este caso, como ven, estamos utilizando variables de entorno dentro del archivo database, ¿ok? Por ende, es muy importante que esta línea la hagamos antes de que utilicemos ese otro archivo, porque primero se va a ejecutar esto, va a leer las variables de entorno que estén dentro de este archivo y luego va a leer lo que sería este archivo, por ende ya va a tener las variables de entorno acá. Si lo hacen al revés, vamos a comprobarlo, esto no va a funcionar correctamente. Esto no va a funcionar correctamente. Como ven, me dice que no detecta las variables de entorno. Si lo hacemos al revés, como ven, sí funciona. ¿Ok? Tengan mucho cuidado con esto. ¿Ok? Lo más normal es venir acá, agarrar y ponerlo arriba de todo. Pero ya vamos en la siguiente píldora, vamos a ver cómo lo vamos a hacer de una forma mucho más elegante esto. Ok, vamos a probar otra vez y de esta forma funciona correctamente.